Crime and Foodborne Illness Awareness esawuthi ke sibe kanti ke samkela nendwendwe zethu ngalo ke usuku lanamhlanje. Qinisekisa into kokuba ke ndiyavana ke nendwendwe zam, mandibanike ithuba ke babulise sive ke into kokuba ke siyavana kwelya ke icala. Mandiqale ke ndibulise kuCaptain Namhla Mdleleni osuka ke kwi-South African Police Service. Captain, mandikunike ithuba nawe usibulisele kubaphulaphuli. Enkosi msasazi, mandizibulisele kubaphulaphuli bevukani Community Radio nguCaptain uNamhla Mdleleni kulo mmandla waseChris Hani. Nkosi kakhulu ke sinike uMr Sizwe Sigwebu from i-Department of Community Safety. Man, bulise msasazi. Ndibulise nakubaphulaphuli bevukani FM. Nkosi kakhulu ke siyakwamkela nawe ke Mr Sizwe. Sikhangele ke undwendwe lethu lwesithathu uMr Singabakho Nxumalo usuka ke kwi-Department of Correctional Services. Masikubulise nawe sikunike ithuba ubulise abaphulaphuli. Siyabulisa msasazi. Man, ndiqale ndilungise ngumvukile wakwaMgwigwi usuka kwi-Department of Home Affairs kwa-Immigration. Sorry. Ndiyabulisa ke kubaphulaphuli bonke at large. Nkosi kakhulu ke sibulele ke ngengxelo zitshintshe izinto ke mhlambi ke kule ibhaliweyo phambi kwam. Ndiyanamkela nonke ke ngosuku lwanamhlanje kambe ke sibulela ubukho benu. Abaphulaphuli bazawuthi ke namhlanje baxhamle kwizinto esiza kube sizithetha namhlanje. Siyazi ba ke sijonge ke ukuncokola ngolwaphulo mthetho kunye ke nodliwanondlebe ke sinabe sinalo oluqwalasela ukugula okubangelwa kukutya nonxibelelwano ke lukarhulumente kunye ke nenkqubo ke yolwazi. Ninzi nje into esiza kube siyiphethe ngosuku lwanamhlanje endicinga ukuba umphulaphula ekhaya angabaleki siza kube sincokola ngezinto ezibaluleke kakhulu. Ndifuna ke siqale phaa kwisipolisa uCaptain uNamhla Mdleleni. Ndicela ke usixelele okungakumbi ke ngezicwangciso ze-SAPS zokulwa ulwaphulo mthetho ngethuba lemibhiyozo kwisithili sonke. Enkosi msasazi, mandiphinde ndizibulisele kuwe. Siyawukhumbula msasazi into okubana nge-1 kaNovemba kule nyanga sikuyo apho kummandla waseChris Hani uProvincial Commissioner wayezolontsha i-festive operation apho ke wayechaza kabanzi ngezinto eza kuzenza ukukhusela abantu ngakumbi kule nyanga kaWadlokova. Nathi ke siyiChris Hani singamapolisa singatsho ukuthi siqule saligangatha kule ndawo kule mmandla kaTshonyane ngokuthi siza kuba nazo ii-patrols okanye sesiziqalile ii-patrols ezikhoyo kwizitishi zonke zethu. Siyakhumbula uba sinezitishi eziyi-29 eziphantsi kweChris Hani. Sine-operations eziqhubayo ukusukela ku-Okthobha beseziqalile operations eziqhubekayo kwiingingqi zonke. Kwakhona sine-activities, sine-awareness campaigns esizenzayo sidibene nezi-stakeholders zethu ezingo-safety, community safety, o-CPF no-spiritual crime prevention apho khona sixhobisa uluntu ngolwaphulo mthetho. Nkosi kakhulu siyabulela. Ndiyafuna ke into yoba ke siqwalasele okokuba yintoni indima edlalwa sisipolisa ngexesha leliphulo i-food safety campaigns kwiziphaza shops. Isipolisa sinayo iplan esinayo sidibene nezi-stakeholders esisebenzisana nalo xa sithetha ngo-customs no-home affairs aba sine-operational plan esiyiqulunqileyo apho khona sihamba ngaxesha linye sivizitha iziphaza shop sitshekisha into okokubana zisemgangathweni okanye ziligal na, ukanti nezinto eziphakathi zingaba zizinto ezikulungele into uba zingathengiswa na. Asiyenzi sisodwa ke singamapolisa, siyenza sidibene nezi-stakeholders ezi-relevant kunye noomasipala bethu. Nkosi kakhulu ke kuCaptain Namhla Mdleleni, siyabulela kakhulu. Umphulaphuli siyathemba usamamele ngalo ke elithuba sifumana ingcazelo ke ethe yabe kanti ke iphucuke kakhulu ngosuku lwanamhlanje. Ndicela ke sisondele kuwe Mr Sigwebu ke sikhangele nanjengokuba ke sisazi uba isebe lakho lidlala indima enkulu kwindawo esihlala kuzo. Nceda nje usixelele ngeenkqubo zakho zokugcina uluntu lwethu lukhuselekile.
Mandibulele msasazi ngalo mbuzo, ndiphinde ndibulise kubaphulaphuli bakho. Msasazi, sidlala indima enkulu kugcineni uluntu isikakhulu lukhuselekile. Phakathi kwezinto esizenzayo msasazi endicinga uba zingundoqo weli sebe ndilisebenzelayo kukujonga nokuzama kangangoko ukuba isipolisa esi senze ngolu hlobo besithe siza kwenza ngalo, that is civilian oversight. Le nto ithi singokhala boluntu phaa esipoliseni. Yabona ke sineenkqubo ngeenkqubo esizenzayo ezisidibanisa nesipolisa ukuzama into yoba siqiniseke uba le nto ilupoliso, abantu bafumana inkonzo esulungekileyo. Asiphelelanga apho ke msasazi. Kulo nyaka uphelileyo umphathiswa wezokhuseleko jikelele ulontshe iprogram ebizwa ngokuba yi-Court Watching Brief. Le nkqubo ke ngokufutshane inkqubo ezama ukusondeza uluntu apha emthethweni ngokuphathelelene matyala lawo la kanye angakasana ajongene nokuphatheka kakubi koomama kunye nabantwana. Siyasiqinisa ke msasazi isandla kakhulukazi kweli cala labecuphi. Le nto ithi sijonga ezi zinto kuthiwa zii-charge sheet esezibekwe bucala, kodwa siphinde sizibuyisele thina ngokutshekisha into yoba zindawo nezindawo beziyimingeni sikwazi uyiadresa, ityala liphinde liqhube. Siphinde ke msasazi ngapha koko singene eluntwini. Xa singena eluntwini ke singena sikunye nenkonzo lena yesipolisa. Kwakwezi veki ziphelileyo besiseNgcobo. eNgcobo besiyodibanisa ulutsha kule nto yokusoloko kusilwa amakhwenkwe. Besiyodibanisa ulutsha eNgcobo kwindawo yaseCobosi. I-weekend yonke ke msasazi kunye nokuphela kweveki ephelileyo besilapho sizama ukudibanisa ulutsha sinqanda olu lwaphulomthetho. Asiphelelanga apho ke msasazi, ndizama ukhawulezisa kangangoko. La maqonga alwa ulwaphulomthetho asekuhlaleni sinendima enkulu apho ezama into okokubana la maqonga azi into yoba zintoni ekufanele uba abe ayazenza, zintoni ekufanele uba babe bangazenzi. Uyakhumbula ke msasazi, ngexesha lokuba kuthiwe masenze umzekelo kubanjwe usela. Xa kubanjwe usela imimoya iphakamile. So owethu umsebenzi ke ngokuzama ukuba siyazi into yoba zintoni onozenza, zintoni onongazenzi ngokusemthethweni xa uzama ukulwa ulwaphulomthetho. Siyabazama ke msasazi bonke abantu abanento yokwenza nokulwa ulwaphulomthetho. Kukho amaqonga ngamaqonga ke ekuhlaleni. Amanye ungawathemba, amanye ungawathembi. Ingumsebenzi wethu ke ukuzama unakho into yoba la asemthethweni sisebenzisane kakuhle kunye nawo. Andifuni ke msasazi ukuhlala phantsi ndingakhange ndichaze le nto into yoba sinayo eli candelo likanozikhalazo kwalapha kuthi. Zikhalazo ezo ke ezijongiselele kwinkonzo lena yasesipoliseni. Ziyeza ke izikhalazo, ziyeza ezimbizweni, ziyeza nabantu beze nazo phaya eofisini sidilishane nazo. Iinkonzo ke msasazi esithi sizenze xa sizama ukuncedana noluntu, siyawujonga lo mcimbi ubukhe wasiphatha kakubi kakhulu lona kuthiwa i-protection fee. Sincedisana ke nesipolisa sethu ukunqanda loo nto. Nalo mcimbi bendisanda ukuthetha ngawo udibene nokuphatheka kakubi koomama kunye nabantwana. Zizinto eziye zibe mandithi zithathe i-center stage xa sidilishana kunye nabantu ekuhlaleni
xa sithetha kunye nabantu sizama ubafundisa. Mandime apho msasazi, enkosi. Nkosi kakhulu ke siyabulela mphulaphuli, sithemba inoba ke usaphulaphule kakuhle ekhaya. Ndiyafuna ke sikhangele into kokubana njengoba ke u-MEC Nqatha ke betyelele ivenkile zaseMalahleni Local Municipality izolo. Nceda nje usixelele ngendima yesebe lakho yokulwa ke ezi zigulo zibangelwa kukutya kwiziphaza shops. Thina Owethu umsebenzi ikukuzama ukudibanisa kunye namanye amasebe sinqande ulwaphulomthetho. Izolo besingahambi sodwa kulaa nkqubo besiyenza kunye nomphathiswa. Ebekhona amapolisa, ebekhona umasipala walapha eChris Hani, ebekhona isebe lakwa-Home Affairs kunye namanye amasebe. Loo nto ke ithi besisithi sakufika sikhokelwe ngumphathiswa, besisithi sakufika isebe ngesebe lenze izinto ekufanele uba libe liyazenza. Izolo ukufika kwethu kwezinye zeevenkile izipaza shop zaphaya kulaa ndawo besikuyo yaseGcibhala, eyona nto ibisenzeka ibiyinto yoba aba bantu bajongene nempilo yasezivenkileni nempilo yokutya ekuthengisweni abakwa-environmental health bebejonga imeko yokutya okusevenkileni, aze umntu obethunywe lisebe lemicimbi yezekhaya ajonge amaphepha omthengisi lowo, nomnye ajonge ukuba lo mntu ukho ngokufanelekileyo na apha. Ndingatsho ke msasazi ngokungafihlisiyo into yoba iphulo eli libe neziphumo ezihle kakhulu. Umphathiswa usikhokele apho kwakwazeka into yoba abemi bamazwe asimeleyo abalapha ngokungekho mthethweni, ithe iphela imini babe bona sebekwezinye iindawo ezisezidolongweni. Abantu ebekufuneke babe bahlawule amatyala abo bahlawula. Kwachithwa ukutya okungekho mgaqweni nento yoba kungabe kuthengiswe. Kulandelwa ke umthetho ngoba ezinye iivenkile ebekufanele uba zibe ziyavala ngelaa xesha nazo kuye kwanyanzeleka into yoba zibe zivaliwe. Ndingakhankanya ke into yoba iivenkile ezivaliweyo zibe mbini, kwezinye kwathathwa umntu wavalelwa, umnye umntu esimfumeneyo wavalelwa. Kodwa ke kwezi zinokutya noko okufanelekileyo nezikhomplayayo ezenza ngokufanelekileyo, noko zona ziye zaqhubeka ziqhuba umsebenzi wazo. Ibingelo phulo elibonakalisa ubundlongondlongo bukarhulumente, kodwa elibonisa into yoba noko kuyanyanzeleka into yoba sihoye impilo zabantu bethu. Umphathiswa ke ebeshukunyiswe yiloo nto ebishunyayelwe ngumongameli welizwe kule veki ephelileyo. Sabe ke nathi apha kulo mmandla waseChris Hani besingakhange sibe siyekile ukuzenza ezo nkqubo. Ibe yinkqubo entle kakhulu yaneziphumo ezihle. Asiphelelanga apho ke msasazi. Ugqithile umphathiswa wayewuthetha kunye noluntu kwinkqubo yembizo ebiseholweni. Wanezindululo ezihleke kakhulu ezishiye uluntu lwaseMalahleni luchulumancile, futhi kubonakala into yoba onke la masebe phaya azawukwazi ukuzilandelela ezi zinto, ngoba ke eyona nto ibalulekileyo kutshintsha impilo zabantu. Yeyona nto besiyimele phaya into yoba sitshintshe impilo zabantu, kuthi apho kukho khona ingxaki sikwazi uyisombulula. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu, masibulele. Lixesha loba ke siwelele ke ngoku kutata phaa kwa-Home Affairs. Mr Vukile, make sikhangele akho ke icala siyayazi phaa ke isebe lika-Home Affairs linalo ke necandelo ekuliwa khona ke ngakumbi ulwaphulomthetho kwicala lokufudukela. Make sikhangele into kokuba ithini irole ka-Home Affairs ekulweni i-immigration crime. mandibulise kwakhona msasazi.
nakubaphulaphuli bakho. SinguHome Affairs sinelicandelo lika-immigration. Leli candelo ke lijongana kanye nabo bantu basuka ngaphandle okanye nabantu abaphumayo nabangenayo apha enantsikeni ekhantrini. SinguHome Affairs siyasebenza kakhulu kwezi ngingqi eziphantsi kwethu apha eKomani okanye eChris Hani. Almost zonke iintsuku sisoloko sisesitratweni sikhangela abantu. Singena ke ezivenkileni sijonge ngaba abantu banazo na iimpepha ezifanelekileyo ukuba mabahlale kwezi ndawo sihlala kuzo. Iye ithi ke into uba siye samfumana umntu othe wathi kanti akanazo iimpepha, siye simbambe. Kukubamba kwethu ke sineendlela ezimbini. Kukho esimbambayo, uba akanazo at all uyadipotwa loo mntu. Omnye unikwa ifayini. Ngabaphi abantu sithetha ngabo? Aba basebenzisa iipasipoti ngabo abadipotwayo kuba bona baze nje uzowuzenzela iinto zabo kuba angaxheshwa nto esuka ezweni labo. Then kubekho aba bazocela ukhuseleko apha eSouth Africa kuba bebaleka iimeko zezwe labo. Ngabo ke esingakwazi ukubadipota. Naw ingxaki ke ngoku ithanda ukuthi xa abantu bebona umntu ebanjwa bacimba into yoba uzawuhamba lo mntu agoduke. Then xa bembona ngengomso lo mntu engagodukanga ibe ngathi kukho iinto ezingamelekanga uba zenziwe, uHome Affairs akasebenzi. Kanti ke kukwezi ntlungu ndithetha ngazo. Lo ungamelanga uyagoduswa uba ne-permit embambayo uba makabe ehlala apha, ubane eyihlaziya elapha ngaphakathi. Ukuba ufeyilile ukuyihlaziya, akakwazanga uyihlaziya, unikwa ifayini owubhatala, akhululwe angadipotwa. Lo uzowutshaka apha eSouth Africa okanye uzowuphangela esebenzisa ipassport ene-permit echaza le nto azoyenza, ukuba iphelelwe uyagoduswa yena. Yonke ke loo process igqitha ecourt, umantyi ayibone into yoba yenziwe ngohlobo olufanelekileyo na. Asikhange sibe mhlawumbi sibavimbe amathuba abo woba lapha eSouth Africa senze izinto ezingamelanga ukwenzeka ngokusemthethweni. Kunjalo mhlekazi. Nkosi kakhulu Mr Vukile. Masele sikhangela ke ngoku into yokokuba ngeyiphi indima edlalwa nguHome Affairs ekulweni ke izigulo ezibangelwa kukutya okuthengiswa nokufumaneka kwezi spaza shops. Msasazi wami ngabe ndiyakuphosisela. Eyethu into isikakhulu kukujonga nje iimpepha ezi banazo into yoba zirayithi na zoba mababe lapha eSouth Africa. Then lo mbuzo wakho une-department ejongene ngqakasana nawo. Umasipala ke undiqinisekile uyayazi uba ngubani umntu onoyenza. Mhlawumbi into ezindawo ezifana no-Department of Customs ngabo abanawujonga iinantsika zintoni na ezilapha. Thina asiqeqeshwanga ngokwaloo nto and ke ngoku mhlawumbi singabhidanisa iikomiti xa ngaba sinowulandelela loo nto. Le nto ke kwenziwa uba masihambe sizi-stakeholders ezininzi kwenzela into yoba umntu ajonge le afitha kuyo indawo ayenze ngokupheleleyo. Uba ihamba iyofika ecourt ayiphushele kwelo cala ngokomgaqo wakhe. So asingeni kakhulu thina kwelo cala mhlekazi okanye asingeni at all. Okay. Xa sikukumbela masele ke siqala kuwe Mr Vukile sibuza into yokokuba athini amazwi wobulumko onokuwenza ke kubemi beli abasebenza nqakasana nabemi bangaphandle. Sabulela mhlekazi. Amazwi obulumko athi xa ngaba kukho umntu ozowuhlala endlini yakho, mazi lo mntu usuka phi, uphethe ntoni esisazisi sikaHome Affairs. Uba ukwazi usilandelela esisazisi sithathe uye naso eHome Affairs bakujongise amagosa kaHome Affairs uba ingaba nyhani lo mntu ukumele uba abe lapha na. Umzekelo ngokwalo mbuzo wakho ndiyawuthanda futhi mhlekazi. Abantu bayahlala nabantu, then xa sifika sifumanisa uba lo mntu ulapha akanazo iimpepha zoba lapha, siyakubamba nawe wena mntu umgcinileyo kuba ugcine lo mntu ungamelanga uba lapha. Kuthiwa ke yi-harboring ke leyo. So ubanjelwe loo nto uzawutshajwa i-2.5 ngentloko yomntu. Uyawubala ke uba balishumi uzawutshajwa ke loo mali ithiwe times 10.
uyabona. So ibethe ke loo nto. Ngoku ke lithi ebantwini phi phambi koba uthathe umntu yenza sure lo mntu uba uyamazi ngowaphi. Zinintsi ke izinto ezinothi zenzeke. Laa mntu angabulala umntu okanye wena akubulale ngento eningavananga ngayo, abaleke uze Home Affairs ndikhangeleni lo mntu asukwazi umtreyisa thina because asimazi. Kanti xa uze nezinto siyakwazi umjonga esistemini, hayi lo mntu ngowezo elithile, so into yakhe ithi angahlala nawe, hayi angahlali nawe lo mntu ngenxa ka-ABC. So indlela esebenza ngayo iyanikhusela nani ningabantu nje balapha eMzantsi Afrika. So sicebisa ke into yoba umntu ofikelwe ngabantu mangaveske abanike nje indawo yohlala engabazi uba ngabaphi. Enkosi Mhlazi. Nkosi kakhulu ke Mr Vukile, siyabulela ngamazwi obulumko amnandi kangaka uxhobisa ke abemi beli abasebenza ncakasana ke nabemi bangaphandle. Xa siyivala ke mphulaphuli, ndifuna ke sibuyele ku Captain Mdleleni no Mr Sikhwebu ke sikhangele athini amazwi wabo ogqibela. Captain Namhla ungathini wena ugqithisa umyalezo kubafundi ababhala imviwo zokuphela konyaka nabaceba ukwenza imibhiyozo yokugqiba ukubhala, laa nto kuthiwa zii-pens down? Enkosi msasazi, ndirhalela nje ukuxhobisa uluntu lonke kuqala ngale nyanga sikuyo, kuba wonke umntu ulixhoba kule nyanga, ingakumbi abantu abazawudibana nezinto ekuthiwa bayohlula imigqebho nemigalelo. Kulapho baba ngamaxhoba kakhulu abantu, bafumanise into yobana umntu unalaa mali inkulu ebeyisebenze unyaka wonke, uthi xa kuphela unyaka ufumanise into yobana ubuya noziro. Ngokuthi babe nepresha yezinto abangakhange baziplene. Uqala kulaa nto into yobana ubuze evenkileni uzothenga impahla yabantwana, uphethe i-500 rands uzothenga izihlangu nayo yonke into, udibane nomntu othi uphangela kule shop, ngena ukhethe zonke izinto ade athi shiya ushiye ne-cellphone le yakho uzosebenza nesipaji. Xa uphuma akakho. Yithi ke ubusebenze unyaka wonke ubuya noziro. Siyabaxhobisa ke abantu uba mabakeyeke uba laa pressure abanayo mabayisebenzise imali yabo ngendlela eyiyo. Okwesibini, kukhona sizamile phambi kobana abantwana babe bayobhala imviwo, sibaxhobisa ngale nto ka-pens down abesibafumanisa beyingozi. Ndifuna uqala siqale pha ebazalini. Siyayazi into yobana masingalindeli into entle kuphela. Bekubhala imviwo ebezimakishwa zingamakishwa esikolweni, zimakishwa kwiindawo ngeendawo. Kubazali ebebenabantwana baku-grade 12, abantwana bethu bangabantwana aba-ethe kakhulu. Kule nyanga basalindele ii-results, funeka sizame ngandlela zonke into yokubana soko sibagadile, into yokokubana akukho nto zibafrustreyithayo nakakhulu, kuba kaloku balindele ezaa results. Futhi singabikho negative singabazali, soloko si-positive ngelithi noba kwenzeke ntoni, soko sibakhuthaza uba noba kwenzeke ntoni ze bazi into yobana akukho phela kubomi, ugrade 12 angamphinda umntu ampase. Sithi ke kubantwana baka-grade 12, laa pens down uba neziphumo ezibi, kuba kaloku banalaa pens down wabo ophela sebengabaxhoba e-crime. Ndenze nje imizekelwana, bakhona abantwana apho bebuya ejele besithi umntu mna u-pens down wandendapha ndisejele. Ndathi ngokufumana nje ibhiya enye ndiqala ukusela ngaloo mini ka-pens down, kwakho ingxwabangxwaba eyenzekayo kwalapha egrupini singekagoduki nogoduka, kwabe kukhona umntu oswelekileyo, ndabe ndiyophelela ejele. Ndabe ngoku ndihleli nalo grade 12 wam. Sifuna ukuthi ke ebantwaneni bethu mabayiyeke laa nto ka-pens down, siyabacela into yobana u-pens down yena mabamyeke, kuba kaloku omnye usela engazange wasela, and zininzi ke izinto eziye zenzeke ngalaa mzuzu. Ndiphinde ndifune ukuthi kubahlali, i-community yonke yaseChris Hani, njengobana sizawuza edolophini, zininzi iifrodi ezenzekayo. Kukhona nabantu abahlala ezikonini bebathengisela iipolisi abangazaziyo,
Siyacela abantu umuntu kwinto aze edolophini engazange oyenza makenze le ebeyizele, ayiyeke adibana nayo edolophini eza kumfaka engxakini. Kuba babuya ngoku umntu engazazi into yobana ebethathe into estrateni, ebuya ezothi unale nto itsalwayo angayaziyo noba yeyaphi na, edibana nayo apha endleleni. Siyabacela abazali, ingakumbi abazali bethu begranti, kuba kaloku ngaba bangamaxhoba. Le malana banayo incinci makhe bayisebenzise ngobulumko. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu Captain ngamazwi amnandi kangaka wokulumkisa. Masiye nakuwe ke Mr Sikhwebu, siyakwazi ke usuka kwisebe lokhuseleko loluntu. Ndifuna into yoba ke nawe uphose amazwi kubafundi ababhala iimviwo zokuphela konyaka, usele ke ucebisa nangalo mcimbi ke bazama ukuceba weapons down. Msasazi, ndifuna nje ukuthi bekungakuhle into yoba xa sisithi sigqibile i-festive season siripote less crime okanye siripote zero crime. Into ezawusinceda ke msasazi into yoba xa sifika kulo mcimbi kaPensdown khe sijonge emva, sijonge into yoba wenze ntoni, damage ni aseyenzile ebantwaneni. So sifuna uaphila kakhulu ke kubantu abasesikolweni that sifuna ukuba sonwabe kunye nani xa kuphela unyaka. Ndiyafuna ke ukuthi xa kufikelela elaa xesha lemigubho, noko masiba involve kakhulu abantu abakhokeleyo ezilalini. Sawukhumbula into yoba lo mmandla waseChris Hani ugcwele ilali. Ithi ke loo nto bukhona ubunkokheli futhi buyenza kakuhle. Maske kuthethwe nobunkokheli into yoba uqhutywa njani lo mcimbi, kuba sinengxaki yombhubho owenzeka as a result of le migubho yenzekayo. Ndigqithe msasazi ngokufutshane ndiyolumkisa ngalo mcimbi we-cyber crimes. Sinengxaki kakhulu yeefowuni ngoku ezingenayo zabantu abathengisa izinto esingazazi namagama kodwa sifuna uzithenga. Ndifuna ke ukuwonisha into yoba makhe sizihoye ezaa nto. Ekugqibeleni msasazi, sisondela ngokwiphulo lokukhalimela ukuphatheka kakubi koomama kunye nabantwana, le nto kuthiwa yi-16 days of activism. Ndifuna ukuxhobisa nje abantu into yoba le nto idibene nokuxoxa xana kwenziwe izenzo zolwaphulomthetho khe sisuke kuyo. Singayincokoli isikhaya kuthiwa hayi sizayihlalela siyincokole. Amapolisa, abatshutshisi, oomantyi, bonke aba bantu banento kwenza nokulungisa umthetho basoloko beredi ukusithethelela kwizinto ezinje. So ndiyacela into yoba khe sime ngokuncokola, ngokuyixoxa siyifemeli, kodwa siye emthethweni. Ngezo zinto ke mthasazi, noko ndicinga uba singonwaba emva kwayo yonke le sizini isenza into yoba sibe sisexhaleni xa izawuqala. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu ke Mr Sizwe, masibulele nawe ke ngamazwi amnandi kangaka. Mphulaphuli, ndicinga into yoba ke mna ke siyayiqukumbela ngalo ke olu uhlobo. Siza kuba nalo ke nethuba ke siyoncokola noMr Singabakho Nxumalo osuka kwi-Department of Correctional Services, ongakwazanga ke kuba yinxalenye yale intlanganiso. Uzothi kangoku umphulaphuli wasekhaya sakwenza ke amalungiselelo sikwazi ukuncokola naye, sive bona balungise ngoluphi na ke uhlobo. Mandibulele kumntu wonke ke bomamele ngeli xesha, ndibulele ke kundwendwe zam. Besincokola ke ngomba ke wokufayitha icrime, kokunye ke ne-foodborne illness awareness campaign leyo eyawuthi ke iququzelelwe ke nguGovernment Communication and Informational System. Nalapho ke ndicinga ke into kokuba siyayisonga ngolu hlobo. Ndiyanikhulula Mr Sizwe, nawe ke Captain namhla ndleleni, nawe Mr Vukile. Enkosi kakhulu.